вай дӀабахана болуш болу дай, вай баккхий нах, вайн дагабогӀуш болу хаза юьхьаш, нуьре йолуш, беркат долуш, цара куьг дӀа мел тоьхна долуш долу хӀума тахана и беркат дӀа а ца хедаш лаьтташ ду-кх. Оцу заманчуьра дуьйна. ХӀунда дара аьлча, даим карахь суьлхьа карахь долуш, Дела хьехош, бисмилла даьккхина бен, Дела хьахийна бен, Делан цӀе яьккхина бен, цхьа ког дӀабоккхуш, цхьа куьг дӀахьабеш бацара. Даим Делаца бара. Эвлаяаш зераташкахь бара. Эвлаяаш хьехош бара. Уьш безаш бара, царна тӀе зераташкахь бара. Тахана и беркате мел долуш долу хӀума ширк ду аьлла дӀахадийна динан мостагӀаша. Вай нохчийн сийлахь дерг сийлахь долуш, эвлаяъ къонах стаг ма веза. Сий долчун бен сий дерг вевзар вац боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда. Эвлаяаш къобалван къонахалла ма еза, къонах хила ма веза эвлаяаш къобалван. Нах болчу нахе бен нах къобал ма ца бало. Нах болчу нахана бен нах ца беза, нах болу нах ца беза. Къонахашна бен ца беза къонахий. Вай эвлаяаш, вай къонахий бу. Делан къонахий ма бу и эвлаяаш.